Hidung. Mana? Kana hidung, kana hidungku. Ngantuk nih. Ih, mengantuknya. Halaman berapa kalah Sabila ini, kada ingat lagi nah. Kita membaca bab masalah mandi Sabila. الفاتحة إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته والتابعين تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلى روح سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني محمد إبراهيم الخلوتي، إلى روح سيدي سيد شيخ محمد بن عبد الكريم السمان الهمداني، إلى الشيخ مولانا محمد أرشد بن عبد الله البنجري كلامبايان، وإلى روح الشيخ شهاب الدين البنجري، وإلى روح الشيخ نووي بن عمر البنشاني، وإلى روح الشيخ زين الدين السمبوة، وإلى روح الشيخ علي بن عبد الله البنجري المقريزي السرواني عبد المنعم البنجري، وخصوصا لروح الأستاذ الأعظم مولى المتقين العارف بالله الشيخ مولانا أبي محمد أمين بدري، وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Halaman 105 lah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وإياكم وجميع علومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الغسل. Ini bab pada menyatakan ghusl, artinya mandi. Bermula makna ghusli pada lugat yaitu سيلان الماء على الشيء. Ini bahasa Arabnya, definisinya mandi. Bahasa Arabnya سيلان الماء على الشيء. Cara bahasa kitanya mencocorkan air, mengalirkan air atas sesuatu. Nah, yang dimaksud sesuatu ini adalah badan. Mengalirkan air, mencocorkan air ke awak, itu ngarannya mandi. Dan maknanya pada syarak yaitu سيلان الماء على جميع البدن بالنية. Nah, nang ini nang dimaksud dengan mandi yang dituju atau yang dimaksud secara istilah. Artinya mengalirkan air atas sekalian seluruh badan dengan niat pada lain daripada mandi mayit. Nah, itu. Sambil mencucurkan air, sambil mengalirkan air dengan ke seluruh badan dengan niat selain daripada mandi mayit. Kenapa mandi mayit nang itu kada termasuk di sini? Karena urang nang mati itu inya kada kawa mandi dan baniat saurang. Coba kan ikam amun urang mati, mandi saurang, baniat saurang, bukahan urang. Kada jadi mati inya. Nah, ini mandi secara istilah. Namun karena ada sebagaimana cara-cara mandi yang disunnahkan, yang diwaridkan Nabi kita, dari Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inya sejauh mana kita menurut Nabi kita, sejauh mana kita mutabaah lawan Nabi kita, sejauh itulah nilai ibadah kita, nilai gawian kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, amunnya istilahnya kadada ittiba'nya, kadada istilahnya menurutnya lawan Nabi, nah itu nilai ibadahnya itu kurang. Kurang. Maka sebagus puncak daripada orang mahabbah dan cinta beriman kepada Nabi, puncaknya itu ittiba, maumpati, maikuti seperti apa, nang kaya apa Nabi itu, cara sidin mulai dari bangun guring sampai sidin mandi dan amaliah-amaliah ibadahnya. Itulah puncak daripada orang nang beriman kepada Nabi kita Nabi sallam dan beriman kepada agama. Biar nang kaya apa ilmunya, biar nang kaya apa istilahnya amalnya, nah kalau kadada ittiba lawan mutabaah lawan Nabi, nah yaitu kurang. Sedangkan kita ini kan Nabi itu sebagai ikutan. Qad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh di dalam jiwa atau sikap pribadi Rasulullah itu ada ikutan yang sangat baik. Berarti disimpulakan di situ sebagus-bagus perbuatan, sebagus-bagus amal itu perbuatan dan amal nang maumpati Rasulullah, nang mengikuti Rasulullah. Nah, amunnya kada mengikuti dan kada maumpati Rasulullah, biar nang kaya apa secara pandangan agama kita itu kada bagus. Nang bagus itu adalah mengikuti mutabaah lawan Nabi. Nah, termasuk mandi nang ini. Karena ada caranya seperti apa Rasulullah mandi. Amun kakanakan biasanya mandi, nah itu anu mulai di atas turun ke bawah, bedahulu kepala, besumbalit. Besumbalit. Ikam kita mandi hari-hari ini gin ada nang istilahnya nang bernilai istimewa. Maka yaitu sejauh mana, sebanyak mana, dan seberapa mutabaah mengikutnya lawan Nabi, seitulah nilai ibadah kita, perbuatan kita. Bermula yang terlebih fasahat, lagi masyhur pada lugat, ghuslu itu dengan baris di bawah gislu, di atas ghos jar sidin, ghain, dan baris di depan ialah yang telah berlaku atas lidah kebanyakan fuqaha. Jadi kebanyakan fuqaha, ahli-ahli fikih, ketika membaca masalah ini, kebanyakan sidin membarisi huruf ghainnya itu dengan baris dhammah. Kebanyakan para fuqaha membarisi huruf ghainnya itu dengan baris dhammah, ghus. Ada juga yang ghis. Tapi kalau ghos berbaris fathah itu membasuh. Beda. Nah, jadi salah anu tapa huruf barisnya aja lain makna dan maksud tujuannya. Kalaunya istilahnya bermaksud untuk mandi, gus. Kalaunya bermaksud untuk membasuh, gas. Nah, bisa juga sebahagian ada membaca ghislu. Tuh. Cuma nang masyhurnya di kalangan ulama fuqaha membacanya gus. Jadi amunnya berniat mandi, nawaitul ghusla. Kada nang nawaitul ghos. Amunnya nawaitul ghos sahajaku membasuh. Amunnya nawaitul ghusla sahajaku mandi. Sedikit saja. Dan dikenal pula ghuslun dengan baris di depan bagi bagi irakan mandi dengan dia, bagi air akan mandi dengan dia. Dan dikata ghislun dengan baris di bawah bagi barang yang akan mandi dengan dia, seperti sidrun, dan barang sebagainya. Syahdan, tiada wajib mandi itu dengan segera. Dan jikalau durhaka ia dengan sebabnya sekalipun, seperti orang yang junub dengan wata zina, maka tiada wajib atasnya menyegerakan mandi, karena putus durhakanya dengan puasa wati dahulu, wata dahulu daripada mandi. Bersalahan bagi orang yang berlumuran badannya dengan najis. Ini artinya mandi junub itu tidak wajib segera. Tidak wajib segera. Bersalahan orang nang berlumuran lawan najis. Kalau misalnya orang nang junub, biar inya kaina mandi, nah itu kada termasuk durhaka. Kada termasuk durhaka. Nah, terus kalau orang nang bernajis, nah itu wajib inya bersegera mandinya. Durhaka ia dengan sebabnya, artinya dengan sebab najis, maka wajib atasnya segera menghilangkan dia. Orang nang bernajis, misalnya awak bakas maanu kandang ayam kah, atau maanu istilahnya apakah yang sifatnya itu najis, dan itu wajib menyegerakan mandi. Karena durhaka itu kekal, tiada diputus ia, melainkan menghilangkan dia. Menghilangkan dia itu menghilangkan najis selama najis itu ada. Tetapi terkadang wajib atas yang junub segera mandi jika takut ia akan luput waktu sembahyang atau ada ia di dalam masjid. Nah, ini kalau orang nang junub, wajib inya segera mandi amun waktu sembahyang handak habis. Artinya, caka subuh itu habisnya waktu subuh, yaitulah terbit matahari atau waktu aspir, waktu kuning itu. Nah, jadi sebelum habis waktu sembahyang itu, inya wajib mandi. Atau misalnya asar. Nah, habis asar itu dua ukuran bayang-bayang dari sesuatu benda. Misalnya bendanya nang itu sekilan, diandak di tengah lapang, terus kena matahari, nang sekilan itu dua sudah bayang-bayang tu labih dua, hitungan dua kali benda itu, nah itu hampir habis dah masuk waktu maghrib. Maka orang yang junub wajib segera mandi sebelum hilang, sebelum habis masa waktu asar itu. Amunnya istilahnya lambat habis waktunya asar sembahyang tadi, taka maghrib, nah maka hukumnya itulah hukum durhaka dan bahkan membawa kepada dosa. Ini nang perlu diketahui dulu. Amun nang kana najis tadi, magin handak sembahyang maginnya ai. Dalam masjid yang ada di dalamnya air, padahal tiada dapat akan dia keluar daripadanya. Syahdan. Syahdan adalah bagi mandi itu beberapa perkara yang mewajibkan dia dan beberapa perkara dan beberapa perkara rukunnya dan sunnatnya dan makruhnya dan barang yang ta'alluq, berhubungan, ta'alluq itu berhubungan dengan mandi. Nah, ini jadi mandi ini inilah kada sembarangan pinanya. Ada syaratnya dan ada tata caranya. Dan yang menyebabkan mandi itu ada beberapa. Artinya nang menyebabkan, nang maulah mandi itu ada beberapa. Kalau di dalam kitab Ghayatut Taqrib itu ada tujuh yang menyebabkan mandi. Nah, di sini kena berapa? Pasal pada menyata segala yang mewajibkan mandi dan barang yang ta'alluq dengan dia. Bermula yang mewajibkan mandi itu lima perkara. Ada lima yang menyebabkan mandi, enam ya, kalau nang di dalam Ghayatut Taqrib itu enam. Nah, di sini ada lima nang menyebabkan mandi. Pertama, mautun, maut bagi orang Islam yang lain daripada syahid, maka wajib memandikan mayit Islam yang tiada syahid. Nah, ini orang Islam mati dan inya tidak dalam keadaan syahid, syahid perang, bukan syahid menuntut ilmu, bukan, atau syahid yang lain daripada perang. Nah, itu wajib dimandikan, baik bini-bini maupun laki-laki, ketika inya mati. Adapun mayit kafir, maka tiada wajib memandikan dia. Dan mayit orang yang Islam yang syahid haram memandikan dia. Nah, amun orang yang kafir, artinya kada Islam, nah, itu kada dimandikan. Maksudnya kada dimandikan ini menurut syariat dan aturan Islam. Kada dimandikan menurut syariat aturan Islam. Amunnya nang istilahnya nang memandikan, menghilangkan rigat segala macam itu, lain kisahnya. Lain kisahnya itu. Yang dimaksud ini tidak dimandikan secara syariat dan aturan Islam. Nah, kan kepada kita ada syariatnya. Artinya ada rukunnya, ada wajib dan sunatnya. Itu amun kita. Nah, adapun orang nang itu tadi, artinya tidak dimandikan secara syariatnya itu tadi. Amunnya nang memandikan handak membersihkan atau membuangi istilahnya kotoran-kotoran, nah, itu lain yang dimaksud mandi dengan syariat. Nah, orang nang kafir tidak dimandikan, tidak dimandikan secara kita syariat nang ini. Amunnya istilahnya memandikan nang biasa aja, kada apa-apa ai. Lalu kan ada pertanyaan, atau misalnya kena kita lah di lingkungan kita atau di mana kita berada, nah, kebetulan kita istilahnya di situ kada satu agama, berbagai macam agama, penduduk warganya nang itu, lalu ada nang meninggal nang bukan daripada orang kita Islam ini. Kebetulan handak minta mandiakan, handak minta istilahnya haraguakan, sebagaimana haraguan orang nang kita Islam nang ini, anu, sebagaimana misalnya orang mandi. Nah, dimapa caranya nang itu? Dimapa caranya? Handak kita menolak kan kada bagus. Satu, berjiran, berlingkungan, bahkan ada hak berjiran kita, walaupun inya kada muslim, kafir, kada seakidah lawan kita, tapi kita ada hak berjiran. Nah, jadi dimapa? Mandii haja, mandii haja. Cuman memandiinya kada sebagai mandi nang kita Islam nang ini, dengan niat, dengan wudu, dengan tata cara dan sunnah-sunnahnya itu. Bisa nang ini, bisa terjadi. Nah, lawan pulang kan amunnya kada tahu, Kada tahu nang ini nih. Kisahnya nang isanya hukum tata cara memandikan di dalam syariat kita nang ini. Lalu dimandikan nang kaya biasa orang kita. Kada. Jadi memandikan yang itu memandikan sebatas menghilangi, membuangi kotoran atau nang rigat-rigat. Tapi kada dimandikan secara syariat dan aturan daripada hukum syariat. Nah, ini harus tahu ini supaya kita ada baiknya di dalam berlingkungan atau berhak berjiran. Dan adapun mayit kafir, maka tiada wajib memandikan dia, dan mayit orang yang Islam yang syahid haram memandikan dia, seperti yang lagi akan datang kenyataannya di dalam bab al-janaiz. Nah, jadilah masalah mandinya itu tadi, itu karena ada di dalam kitab sini, sambungannya ujar sidin di dalam kitab Babul Janaiz, bab jenazah memandikan. Ini kisah nang orang mati dimandikan. Ada kita ini kan kisah mandi. Kalau nang masalah memandikan jenazah tadi, itu ada spesial babnya, belain daripada bab ini. Adapun anak yang gugur daripada perut ibunya, jika sampai ia 4 bulan dan tiada zahir padanya tanda hayat kehidupan, tanda hayat hidup, maka yaitu wajib memandikan dia karena sodik, benar, atas anak itu takrif, diketahui maut, matinya, yaitu adamul hayati, ketiadaan hidup. Nah, ini urang betianan, urang betianan, tianannya tu 4 bulan. Biasanya orang nang betianan 4 bulan ini, apabila lahir, maka itu kada hidup, atau disebut dengan sikit bahasa Arabnya. Amun bahasa kita disebut dengan keguguran. Nah, maka si bayi nang keguguran umur 4 bulan itu tadi, itu wajib dimandikan. Dan memandikannya sebagaimana layaknya mandi jenazah. Kadanya nang mandi dikubui wara, dibasuh wara, itu kada. Jadi di situ ada niat dan ada tata cara memandikan sebagaimana mandi jenazah. Ini perlu diketahui ini. Amunnya itulah ada misalnya orang keguguran, kada dilaksanakan sebagaimana isanya aturan syariat mandi nang hukum Islam, maka sakampungan itu berdosa. Sakampungan itu berdosa. Kenapa? Karena kada menggugurkan fardu kifayah. Termasuk kada menggugurkan fardu kifayah. Nah, maka saikung barang ada nang bisa nang memandikan, nang melaksanakan itu untuk menggugurkan fardu kifayah. Nah, jadilah kaya isanya fardu kifayah mandi jenazah nang ini pinanya itu memang istilahnya kada wajib, tetapi dalam sakampungan itu apabila tidak ada nang melakukan, tidak ada nang melaksanakan, kada ada nang menggawi, maka hukumnya sakampungan itu berdosa. Nah, nang kemungkinan nang bisa terjadi ini, karena itu dianggap istilahnya kada hidup dan dianggap itu istilahnya bukan orang nang dewasa atau istilahnya orang nang ganal nang kaya biasa, lalu asal dibasuh, asal dimandii haja. Kada. Di situ berlaku niat dan berlaku tata cara hukum, hukum mandi. 4 bulan. Nah, 4 bulan itu nang ulun pernah paling kaya ini nah. Nang asbabus sikit itu kaya ini nang sekitar kaya ini. Di sini berapa ekor membawa kubur sini nih? Nah, 4 bulan kaya ini nih. Ada nang ininya belum belirih lagi. Kuncup ininya, batisnya ngini jua. Ya, kurang lebih kaya bingkarungan. Di sini berapa ikam bakubur tuh, tuh ikam ada tuh butul toples ngitu nah. Itu jangan dicabut-cabut ngitu, kada taganti-ganti umanya abahnya. Di higa situ. Butul toples kada taganti. Atau nah, itu nah wajib dimandikan jua. Apabila kada dimandikan secara syariat agama, secara hukum mandi, kada boleh. Sakampungan badosa, dosa fardu kifayah. Itu perlu nah itu. Nang hanyar-hanyar nih dua. Nang saikung nang itu mamanya mualaf. Nang hanyar-hanyar nih orang Bali masuk Islam. Imbah itu meninggal anaknya. Anaknya. Maka harat banar nang itu pian. Itu nang mahibur di dalam anu, di dalam kubur nang baparak-parak, nang baparak-parak nang itu. Inya di dalam kubur itu sebagaimana layaknya nang kita di alam dunia nang ini. Kira ti pian di rumah munnya kadada kakanakan sunyi. Tanai. Ulun semalam tu nah. Ai, malam pabila ulun lawan si Fatih takamih-kamih ulun. Kanapa sih takamih-kamih? Dikinuminya tarus. Maka imbahnya ditumpahakannya banyu, disangkir secangkir sorang, dibawainya nang basampuk kaina inya nah. Oh, betok disampukakan cangkirnya, suruhnya nginum. Hari sampai satangah malam jam 12 bulik ya tu dua kali bakamih. Satiko. Nah, artinya amun ada kakanak rami. Itu. Kaya itu tu jua layaknya kita di dalam kubur, di alam barzah nah itu. Justru nang itu wildanun mukhalladun. Untung ada kakanak nah itu. Di ya hari kiamat haja inya jadi pelayan surga, kalau di alam barzakh inya menjadi penghibur, menjadi penghibur di alam barzakh. Kalau di isinya di yaumil kiamah justru inya nang menjadi pelayan surganya. Kalau nang di alam barzakh inya jadi penghibur. Nah, cuma nang kita syahid di sini, apabila ada bebinian atau seseorang nang betianan kada cukup bulannya, itu cakanya 6 bulan hidup. Inya kan sekurang-kurangnya masa orang betianan, sekurang-kurangnya masa perempuan nang hamil itu 6 bulan. Sabanyak-banyaknya, sepanjang selambat-lambatnya bebinian betianan ini 4 tahun. Itu. Ya, jago kanakan ada belajar fikih. Amun betianan sampai 4 tahun lahir begiginya. Langsung begigi imbah diranakakan. Nah, terus ada jua nang bebinian ini kebanyakannya kebiasaan itu 9 bulan. Cuma ada nang sampai 4 tahun. Amun kita wahini ya kalau labih 2-3 hari haja sudah handak dibalah. Padahal orang ada nang sampai 4 tahun. Imam Syafi'i kan 2 tahun. Itu nang batianan 12 bulan haja dipadahakan tian karbau. Padahal biasa haja nang itu. Habib Zain bekisah ada malam bila tu hanyar-hanyar ngini. Nah, bini sidin, nah itu 12 bulan betianan, abut, bubuhan bidan lawan nang poskes posyandu ini handak maoperasi membalah, kada dibariakan sidin. Beranak biasa ai. 12 bulan. Ada nang kita wahini, ha, dokternya jua iya jua. Inya kada tahu. Kada tahu. Menurut nang kebiasaan logika ilmunya. Padahal masa lawas-lawas masanya orang nang betianan, nang itu 4, anu, 6 bulan. Nah, di sini pianlah, kalunya kada tahu di hukum fikih, terutama nang itu tadi nah, Itu di fikih handaknya sama sakurang-kurangnya urang batianan ini 6 bulan. Sapaling lawasnya itu 4 tahun. Nang manurut kebiasaan nang itu 9 bulan. Amunnya kada tahu nang masalah nang ini, nah itu suatu saat kemungkinan bisa talanggar hukum dosa besar. Dan Allah kada mengampuni selama inya kada meminta ampun lawan sesuatu hal yang bersangkutan itu. Nah, contohnya kayak ini. Ada urang kawin. Kawinnya itu tanggal 1 bulan 1. Nang tahunnya tu kada tahu tahun berapa. Pokoknya tanggal 1 bulan 1. Imbah inya kawin, kenapa bulan 6 beranak? Bulan 6 beranak. Nah, ini bisa jadi buah bibir nang ini. Karena menurut kebiasaan dan logika dan istilahnya secara anu, anak 9 bulan. Ini kok imbah kawin 6 bulan beranak, berarti ada apa nang 3 bulannya nang itu? Nang 4 bulannya nang itu. Amunnya inya istilahnya menggerunum di hati, itu ngarannya zon. Menyangka-nyangka, zon. Nah, sedangkan dalam Al-Quran, ba'dhu dzanni itsmun, sedikit saja menyangka atau sebahagian daripada sangka itu dosa hukumnya. Macam-macam ai menyangka inya nih. Maka 6 bulan bakawin beranak. Ujar nang saikung, amun 6 bulan perasaku asa hanyar haja, ujar. Nah, itu. Nah, amunnya nang sangka-sangka curiga itu tadi, nah, nang itu hukumnya berdosa inya. Berdosa. Tapi apabila sudah takamuntung, apalagi isinya didangar oleh orang lain, maka itu hukumnya memfitnah, menuduh. Nah, di dalam Al-Quran lebih besar lagi, al-fitnatu asyaddu minal qatal, memfitnah itu lebih besar dosanya daripada membunuh. Nah, padahal orangnya memang dasar istilahnya kadada melakukan nang zina, artinya nang di luar nikah tuh ada. Memang dasar istilahnya 6 bulan haja inya betianan lalu beranak, lahir, dan itu hidup. 6 bulan itu hidup. Lain di bawah, kayak di sini kan 4 bulan itu. Nah, lalu menyangka, menyangka. Sekadar menyangka di hati haja sudah berdosa, apabila di lidah taungkap, didangar oleh orang lain, itu hukumnya memfitnah. Dan memfitnah itu dosanya lebih ganal daripada membunuh. Nah, itu nah, amunnya kada minta ampun lawan nang istilahnya nang bersangkutan tadi, Allah kada akan mengampuni dan tidak akan membuka pintu surga dengan membawa dosa besar itu tadi. Tuh. Fikih gitu. Inilah nang perlunya kita mengaji fikih. Dan fikih ini luas, berbagai macam masalah fikih ini. Nah, di antaranya nang ini nih, nah, masalah mandi ini tadi. Masalah mandi kakanak nang batianan dalam kandungan 4 bulan ketikanya lahir, itu wajib dimandikan. Adamul hayati, dengan ketiadaan hidup, amma min sya'nihil hayati, daripada perkaranya yang hidup. Artinya ketiadaan hidup daripada barang yang daripada kekuatan, yaitu hidup. Dan yang kedua haid, dan yang ketiga nifas. Itu adalah yang akan datang pembicaraannya, masalah haid dan nifas. Nang dua itu wajib mandi. Jadi, karena minggu akan datang. Nah, itu tadilah, sambil kita itu menjadi pelajaran, menjadi istilahnya peringatan lawan kita, menjadi peringatan lawan kita. Jangan sampai yaitu menyangka-nyangka dan apalagi menuduh itu tadi. Akibat napa? Karena ketidaktahuan kita, karena kejahilan kita, karena keterbelakangan kita dalam masalah fikih yang sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa rasulih ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna, Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyubana wa la tadhhab barakati wa anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Ingatakanlah sambungannya tahun akan datang halaman. Apa? Anak-anak apa? Apa? Malam ini. Apa? Anak-anak? Allahumma shalli wa sallim alaihi. Di mana? Di malam? Mana? Alamat mana? Ah, mana? Mana? Hendak mana? Nih, nih. Oh, iya, iya, iya. Nah. Mana? Pak Diarudin, Blok D Kiri, RT 2. Apa? Nih, mana nih? Nih. Heeh. Mana bos lu? Lu mau? Anu, bos.